Чӗре ҫынна пурӑнма май паракан тӗп орган шутланать. Ӑна нумай ҫула упраса хӑварас тесен тухтӑрсем ытларах хускану тумаллине, чӗлӗм туртма, эрех ӗҫме пӑрахмаллине аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Табак тӗтӗмӗллӗ пӳлӗмре ларни те чӗрепе юн тымарӗсемшӗн сиенлӗ. Ватлӑха ҫирӗп сывлӑхпа тухтӑр сӗнӗвӗсене шута илсен ҫеҫ кӗтсе илме май пур. Медицина ӗҫченӗсем тӑварлӑ ҫиме те хушмаҫҫӗ. Организмра тӑвар ытлашши пулни пӳресене шӗвек кӑларма чӑрмантарать. Ҫакӑ чӗрене йывӑрлӑх кӳрет. Артерисенче холестерин нумайланса ан кайтӑр тесен апатланура выльӑх ҫӑвӗн хисепне чакармалла. Ҫусӑр какай ҫимелле, апата ытларах ӳсен-тӑран ҫӑвӗпе хатӗрлемелле. Ӑшаланине мар, пӗҫернӗ е пӑшӑхланӑ ҫимӗҫ ҫимелле. Улма-ҫырла сӗтел ҫинчен татӑлмалла мар. Вӑй-хал ӗҫӗ те чӗре сывлӑхӗшӗн пӗлтерӗшлӗ. Эрнере пилӗк хут ҫуршар сехет те пулин гимнастика тумалла. Чупни, ишни те усӑллӑ. Кӗлетке виҫи ытлашши пулсан та чӗрене йывӑр килнине манмалла мар. Чӗрепе юн тымарӗсене хӳтӗлекен тепӗр хӑватлӑ меслет – ырӑ кӑмӑллӑ тата тарават пулни. Телейлӗ ҫынсем сайрарах чирлеҫҫӗ. Чӗрепе ҫыхӑннӑ чи анлӑ сарӑлнӑ чирсенчен пӗри – юн пусӑмӗ ӳсни. Вӑл кирлӗ шайран ытла хӑпарнипе арҫынсен 39 проценчӗ, хӗрарӑмсен 41 проценчӗ нушаланать. Тухтӑрсем юн пусӑмне пӗрмай тӗрӗслесе тӑма сӗнеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кофе тата ҫӑра чей ӗҫмелле мар. Чӗре сывӑ пултӑр тесен ытларах ҫуран утма тӑрӑшмалла. Кун пирки кардиологсем тӗплӗнрех ҫитес вырсарникун Хӗрлӗ тӳремре каласа парӗҫ. Акци вунӑ сехет те 30 минутра пуҫланать. Ӑна сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова уҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Николай Яковлев.